Konsellu Imprensa identifika infrasaun husi meius komunikasaun sosiál no jornalista balun ba Kódigu Étika Jornalista no manuál kobertura durante períodu pré-kampaña, kampaña eleisaun no eleisaun prezidensiál. Prezidente interinu Konsellu Imprensa, Expedito Loro Dias Ximenes, hato'o ida-ne'e ba jornalista sira durante konferénsia imprensa iha salaun Konsellu Imprensa KI Dili, sesta-feira, loron 25 fulan Marsu tinan ne'e. Tuirmai deklarasaun husi Prezidente interinu Konsellu Imprensa, Expedito Loro Dias Ximenes, kona-ba rezultadu monitoring publikasaun média. Kobertura no publikasaun notísia, programa no reportajen direta, ou ita hatene ho live streaming, meiu komunikasaun sosiál iha períodu kampaña eleitorál, la fó biban balansu ba kandidatu hotu-hotu, maibé barak liu foka de'it ba figura boot balun no kandidatu sira ne'ebé hetan apoiu husi partidu balun. No mós notísia balun ne'ebé Konsellu Imprensa konsidera sensasionál. I mós bele hateten uitoan provokativu. Ne'ebé la kontribui ba iha pás ho estabilidade iha rai-laran, nakonu opiniaun jornalista sira-nian, editór ne'e konsidera hanesan propaganda polítika iha períodu eleisaun prezidensiál. Konsellu Imprensa mós hetan ou identifika notísia meiu komunikasaun sosiál nian balun ne'ebé la sensivel ba jéneru. Tuir papél jéneru nian iha kontestu kobertura publikasaun relasiona ho loron votasaun nian. Durante monitorizasaun, Konsellu Imprensa mós identifika jornalista balun halo promosaun ba kandidatu sira liuhusi fahe tutan informasaun ho matéria sira kampaña polítika nian, ou halo komentáriu ne'ebé ho tendénsia apoiu ba iha kandidatu balun iha média sosiál. Konsellu Imprensa mós sei halo notifikasaun no fó sansaun rigorozu ba média no jornalista sira ne'ebé halo infrasaun sériu. Ho rezultadu monitorizasaun ne'ebé ami hato'o, Konsellu Imprensa hola nia pozisaun hanesan nune'e. Sei notifika ka fó xamada ba meiu komunikasaun sosiál no jornalista sira ne'ebé komete infrasaun hasoru Kódigu Étika Jornalístika, Lei Komunikasaun Sosiál, matadalan reportajen eleitorál, no matadalan média sosiál ba jornalizmu. Sei fó sansaun forte ba jornalista no meiu komunikasaun sosiál ne'ebé komete infrasaun grave hasoru Kódigu Étika Jornalista, Lei Komunikasaun Sosiál, matadalan reportajen eleitorál no matadalan média sosiál ba jornalizmu. Entretantu, Diretór Ezekutivu KI Rigoberto Monteiro esplika, ekipa monitoring servisu maka'as halo analiza ba publikasaun média imprime, eletrónika no online sira. Rezultadu husi monitoring ne'e aprezenta ba membru KI liuhusi plenária, hodi foti desizaun bazeia ba lei sira ne'ebé halo infrasaun Kódigu Étika Jornalista no regulamentu sira. Reportajen Ana Rosária, Celestina Falo, Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.